Tub sib no peb yuav mus thaij duab, peb thaij duab los txog ntawm no na. Tshav ntuj kub heev na. Twb ib tag kis sawv ntxov twb tawm tawm tshav no. Tig tuaj seb. Hello. Nyob zoo sawv daws ntag na. Ntawm no kuv ntag na. Peb mus thaij duab ntag. Ntawm no kuv Yaj Hmoo ntag na. Yaj Hmoo ntag na. Ces peb yuav de txiv khawb noj na. Peb txiv khawb yuav siav ntag na. Tam sim no nws tseem muaj muaj lwg ntag na. Tseem muaj muaj lwg na. Cov txiv khawb no mas nws yog txiv khawb dag na, tsis yog cov txiv khawb nws tseem iab na. Nws yau yau xwb na, txiv khawb nws tsis loj. Yau dhau, txuj ntshe nws iab heev na. Noj seb puas qab mas. Qab los iab? Iab dhau, iab heev no, tsis qab li no. Taug kev mus ua si tom ko, mus thaij duab tom ko. Ua si tom ko. Tig los seb. Hello. Chào mọi người. Nyob zoo na. Nyob zoo sawv daws. Iab tsis noj. Tsob no daj ntshe nws qab, nws ntsim no. Kuv tsis noj ib lub seb puas qab. De txiv khawb noj na. Qab dua tsob tod ntag na. Txiv khawb no na, twb muaj ntsis qab qab, yam ntsis kua txob noj qab kawg ne sawv daws. Tam sim no peb mus sab tod peb mus tsuj thaij duab ntag. Qab kawg. Txiv khawb qab kawg. Koj tig los mas. He, nyob zoo sawv daws. Nyob taug kev ua si na. Thov nej pab ủng hộ peb lub kênh ntag na, thov nej pab ủng hộ peb lub kênh ntag. Dub dub no. Nyob no. Yuav laib pob kws noj ntag na. Xyoo no ntshe yuav laib pob kws noj ntag na. Peb mus xauj pob kws. No xwb tsis mus. Chob chob li. Pob kws twb ua ntxhuab lawm ntshe yuav tau. Tej no los peb tej pob kws na, cov no yog peb tej pob kws. Tej kev no los peb yeej muab cog zaub nyuj ua si na, peb cov mas neeg txawj ntse mas dab tsi los twb txawj cog nrhiav nyiaj na. Tej pem no yog tshuaj yej, peb roob tshuaj yej, peb roob txiv ntoo. Peb cog ntoo, peb cog ntoo ntau heev. Niaj hnub taug kev tuaj ua si tej kev tsheb, tuaj saib yus tej txiv hmab txiv ntoo, yus tej me pob kws, zaub nyuj tej no na, saib puas muaj leej twg tuaj muab hlais na. Muaj tub sab tuaj muab nyiag ntag na. Neb tim ko, tim ko neb kawg. Thaij duab ntag na. Zaub nyuj na, cov zaub nyuj zoo. Peb cov zaub nyuj ntag na. Zaub nyuj zoo heev na. Nyob zoo sawv daws ntag na. Thov nej pab nias like ntag na. Thov pab ib like ntag, yog leej twg pom peb zaj video zoo ces pab nias like, pab nias ib lub like xwb na. Ib like xwb mas nws tsis muaj dab tsi na, yog hauj lwm me xwb na. Tig los mas, tig los mas mam los mas. Ua ib tug muag muag seb kuv zaj, peb yuav ua TikTok na, yuav kuv ib zaj txom txom nyem mus saum TikTok mus mus tsis taug kev na. Zoo nkauj kawg li, peb txoj kev no kawg na. Một hai ba. Ok. Đây nè, txiv khawb ne, txiv khawb nyob tej kev ub, nyob txhua tsav txhua yam ntau kawg. Ha? Koj mus dab tsi los? Ua cas?